starts here. Roberta going to choose Celia Dacia. She ends it. Miller in zona 6. Have a look at that great sequence.